ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯉꯥꯡꯈꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯦꯁꯣꯔꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯤꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖꯦꯁ ꯐꯤꯆꯔꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯩ ngasi neinagada asi Meeteilol gi dictionary gi matangdani haibadi Meeteilol gi Waaheithangnau haibadi Meeteilol gi wahai mathang manau asigi matangda neinajagada ngasi neinajagada asina page number 19 da lejari sini page number 19 da neinajagada adudi ai hoji mathang neinajage neinajidringai gi mamangda wafam amatang phongdoksage aikhoi gi lol Meeteilol ase Manipuri lol hanesu khangnai mase Manipur state language ni kanagumba singna Meeteilol haibasi karino haba masa khangde karamba lono khangde hairpasu yawi maram aduna aina mona hajabani Meeteilol Meetei singna lona ba lol adu Meeteilol kawi amadi mase Manipur state ki language oinasu khangnare Meeteilol is the state language of Manipur. Meeteilol is also known as Manipuri languages. Some persons present in other states outside the state of Manipur says that I don't know what you speak, your language, I want to know your language. They say I want to know your language. So I explain this. Meeteilol is also called Manipuri language. Meeteilol is the Manipur state language. Now let us start about the Meeteilol dictionary. Meeteilol Waaheithangnau. Meeteilol Waaheithangnau Meeteilol dictionary gi matangdani page number 18 ni. Ngasi neinagada asina 77 suba Meeteilol gi wahaini 77 gi mamanggi upload tawu matamda yawjakhre ngasi mu neinajrage page number 18 gi wahai 77 subada katal mingta noun atanba thabak tawningdaba mi English harga sluggard lazy person 78 suba wahaida Meeteilogi wahaida katala mingta noun nga makhal ama English harga a kind of fish masangda 79 suba wahaida kata mingta noun Fida lairong lonaba khulai yetum Fida lairong lonaba khulai yetum English harga knitting needles makhataba amu Meeteilol gi dictionary Meeteilol gi Waaheithangnau amu hajirake This is the map of Manipur, a state of India. Aitisbo wahaida kang mingta noun isingda tauduna hauba pambi macha isingda tauduna hauba pambi macha a small aquatic plant growing in water English hairaga machangda 81 suba wahaida kangku mingta noun isingda tauduna hauba kang macha isingda tauduna hauba kang macha A small aquatic plant growing by floating above water, Azolla pinnata, RBR. Adu ati hoje makhataba oina
mayekta iriba Meeteilol gi wahai asi English ta ithokpa matamda karamba banan spelling sizinabagi haibado amu hana hajarake Meetei mayek yek chanlo Meeteilol spelling sidaida asterisk number 1 sidaida lere tawning daba haiba wahai ski matangda nainajarake tawning daba haiba wahai asi maji syllable marini haidi khon thoki khujing marini taw ning da ba English ai thokpada taw ning da ba kontoki khujing marini masida lajari basi note 1 ahan bada dil haidi sida laiba dil ase sigi matangda hajarake dil ji gi matangda ni sida hajarakadari basi dil da atab haptuna sizinade dil zaida atab hapte dil asi lonsum natrabasu wahai marakta laiba kontoki khujing amani dil haiba mai ase lonsum nataba kontoki khujing amada laiba mai amani ani subada asing number 2 da bada haibadi sigi baji deda bada ata hakani ba asi wahai gi aroi badal laiba khon khujing syllable amani ana ba haiba sidi wahai gi aroi badal laiba haibadi tawning daba haiba wahai asigi aroi badal laiba khon khujing amani ba sida hajarije bada atap tapana ba ase lonsum nate khanghali aduna ba zaida atap tapasina ba ase lonsum nate khanghali kaiguma ba zaida atap tapam daba tarbadi tawning daba haibigi mauta tawning dab an sumaina loishin khiba yabagi mawong layeba ai atopa Meeteilol khangdaba singnasu maramaduna ba zaida atap tapibani adubo hoji haije khiba mamangda dil haibasidi madi losum natta targadu mase atap tapteba maramdi karigi chanabi ama oina wahai amagi manungda lonsum nattaba kontoki khujing amida laibu mayek singase atap hapte sina aroibada laibanina wahai gi aroibada laibanina atap hapi mathangda abu asterisk number 2 gi matangda amu nainajarake asterisk number 2 sigi asterisk number 2 inungta sigi jina igi mathakta lum ma hape mathakta mase dot ase mase kaino falling toni mase agi mathakta phaina line chingani adana ising haibu matam sidaida agi gi mathakta phaina line chingaga falling ton oina sijinare ani ising haire English ta haraga water haina sijinai water haina kogani adima changda is mathakta dor hapta targadi mase rising tone oina sijinai English ta matamda ai zaida mathakta phaina line chingoi sina rising tone oina khangai ana khudamda irai haibu matamda sida irai haire English ta ithok matamda Friday haire maramaduna igi mathakta lum ama happy base mase dosi kaina lum ni mase falling tone oina sijinai ana ising da haibu matamda falling tone oibo adi machangda amu asterisk number 3 sida da leire sina kangkup haire sida kangkup haibu matamda unapta sida lum hape aduna unap sida makhadana lum hape mathaktana lum hape lum hatre lum hapta targadi mase kaino rising tone English ta iuga mane masibu kai khangage haibda khona wahai wani thokda maku hai ana falling tone oidaba rising tone oi matamda maku hai bidi English ta all uche amani all uche ama masangda unapse da lum hap tardi mase falling tone English ta o ga male sina maku ina pagani mane falling tone da maku haibdi kaino scale haiba kai nga gi maku oire
adi u gi bu maku oire scale ko the scale ha matamda masina falling toni mathak jena rising toni sida sinarba u amsung o singa se secondary symbol ngaptani chaitap ngaptani maramaduna Meeteilol gidi aikona sinaba matamda rising tone amsung falling tone lay rising tone oyu matamda may singa siga falling tone oyu matamda sinir may singa siga tongan na aikona kudam singa se hapa ama sangi maramaduna English to itoko matamda sidaida ijariba sidaida falling tone matakta phaina lainam singi masigi matangda wafam amatang haijage may amagi matakta phaina line chingba makada phaina line chingba asina chingba si kanagumba lolgi matangda nainaba singna asigumba horizontal line singase hapte haiba ama international goina hamna de haina phongdo pusu yawi matang asida hai aina haijaning badi lol ama haibasi karino haiba matamda lol dugi matung ina aikona grammar sengodabani grammar gi matung ina lol semgodabanate masi aiden haibanate mamangda lol gi matangda khang hairaba kaya nasu mamangda hainaraba ngakani achumba kaya phongdoknarakpa ngakani maram aduna aikona Meeteilol gi wai asi wahan thokpina bugidamagta mayekse chumna English ta inabugidamagta mathakta English tu mathakta phaina line apa horizontal line hapa ase makoina tangai phadana mase hapa je kari sukaide maramdi hoji haija khiba lol gi matuna grammar semgadabani grammar gi matungina lol semgadabnate ngasigidi matangasida Meeteilol gi Waaheithangnau Meeteilol dictionary haijaba loijare channel asigi maming Manipur languages feature and kaujai channel asibu ahan ba yeng orgadi like to view comment kaya pibirau amadi channel asibu subscribe to view kari guma samamna ba yauruga su haibirau comment da hapan biramu harauna lokshin jagani amsing khangdaba kari guma chayetna ba manba khangdaba yauruga su haibirau mathangi upload to matamda semdok jage ngasigidi matang asida loisin jarage mathangi upload to matamda aikoi puna amuk unamina si puna makpu angkam premature na ikai kumnaba uchari